üks ja start! Kerget jalga teile kõigile, ilusat jõulu ja jooksuaega ja aitäh veel kord kõigile osavõtjatele, et olete üle oma võistkonna kaaslasele. Panen igakümselt siia. Võistkond on valmis olla 3. vahetuse 5. Teatamane adressamine on ta vahetus küll äärmast. Kinder võistkond on praegu vahetama. Sõna kõva võistkondale tegemist on. Ja Mark Andres on siis vastu. Maris Haugart, Maris, startis siin. Viimasele katsumele kusele kustada, kui näeme, et Rait Pallo, Raitki on täna tulemas temale omased maratoni distantsi läbimise järel, siis vastupidavuskohtaja Rodaini esindaja alles hoogotab kitsi saamine, ja see on Raidule täna sprint, väikene 3-tunnine sprint. Raidu võtta nendest.